Omwancho murigererio Ndizi TV Okomenya Okuya Kebochenu unagokoretwa na inche kera chinga kikere iki yonkoro kwa Janet Nyamwamu. Lero ninde na daktari Wycliffe Kurunyamira na lero nguchitore gukwanira egento abantu abange bagochibawobwa gukwanira abantu abange mineti gose ondengete bali ase nyuomo umugaka no mongina egento ekyo nabo gegochikia abakongu ase abande ugekwanira. Lero tochi gukwanira infertility, yani infertility nekero omonto atabwati chinguru chiri choko nyara kogera oyo mwabo barosi omwana erinde omwana ache gotoka na kwariganirie daktari. Karibu naende asomorobiri oyiga gweti kuri are to kwanira infertility tima tinga abuna natabiri omurigereri na maene gose na inche na motabiri buna ndengerete lakini etaribo infertility lakini rende karabu tabi omurigereri aningo tumaye gukwanira nganeyo. Biamono nande seribaga no mwanjo motegereri biamono asingencho wa toireli baga to kwana igoro yo Kebochenu asa Marieta guru kwa Dr. Wycliffe Gururu no munyagitari general practitioner at Nyamira County Referral Hospital. So asiri tukuria rero na kirembu ya na nde na bare ganire esomoroberi buna Janet atebire rero to kwanire goro infertility basically no muchando bo ibore konyoranga both abangina no saba sacha tabu ati chinguru choko nyara go to conceive ama to make someone pregnant basically. No worry very common. Igo infertility gotanyara kogero yonda morosi omwana igo no boroire. Okay. Very common na to statistically speaking you find that 1 in 10 women umureba subati 10 at least yo mwana bwato mochando iboro. The same applies for men. So it affects both men and women at the same way. But in society ito no tikisi taringa na bagusibo once Kenya ngima Africa even ensengima umuntu koire blame no mwanamke umukungu igo mochando yiga igo ore ngonyororo musacha bo igo no musubati lakini no watabire ensengima abasubati etoko engerwa mono bono nintu togotabigunga okogenda omochibu omonto kwa nyomire no momuro bande okoirire omwaka oyomo oyo kabere okonya korigererio na maiso geteiga yo gatatu na yoro mochando lakini rende gwacha kwanyora okero mokoenda nyagitari kwanyana no mugaka ogwato mochando igo mwancho morigereria omochando yoiga gogotanyara konyo korosi omwana tari basubati boka ogocho onyora na bagaka boigo una omunyagitari atotebiri igo omugaka ngagari nayo mongina onye muri kunyara korosi omwana mwensi mwende morengo erindo omochando orenga yore barore gose abanyagitari barore gose omochando yo nokoreki no nyare gokonyeka bono kero omonto abwate infertility tari konyara korosi omwana omochando oyo iga ngochioro omonto kera abeirwe amafunzo omonto nanyare korosi omwana. That's a good question. So currently actually the correct term is subfertility. Infertility. Subfertility just tells you that there is a chance. Kuna chance. Again to kirikegera to tari konyora ko ibora. Ngibwa the solution. But kirogote infertility inamaanisha there is no chance pibono otebete nari bono muntu agochoro gotebanga ki oyo neriteba lakini ge chance nero kero to benga subfertility arafu to bwatenga hiyo fertility uko jibeka groups kama una categorize unaeka kuna primary na secondary. Primary basically means again the kiarenko korua buna lit kuko iboretu kuiboru kuna koiboretu ay koiboretu ngatoro konyara bana
For instance, kama ni mwanaume, wase numusubati. Musubati utanya ko conceive at 10 point in their life. So, tanya konyora boriton kakiende so somo muroyo, somo sacho tanya ko musubati borito kabisa. Hiyo ni primary. And then secondary inamaanisha umusacho wa musubati kama no musubati at some point had conceive. Lakini subsequently akacha kanyaromo chando yo mu affected ko tene njira yo igoro ikageranga ta konyara ko conceive again. So those are the two categories we have, and then under those categories there are different causes. Even tebinge biraga romo ndab atware primary or secondary subfertility. Imbiro birura nyara korwali nande imbiro utanyara korwali. Ngoenda turase causes. Bono ase okonyora omwana tebingo mwanjo murieri ngaki omwana oyo iga gocha korosia omwana. Nkige gochikiagera omwana otoka. Omwana oroseka erinda ache koiburu. So basically ntogotaba the process of conception. So two people have to meet of different sexes. No musacha no mukungu baumeraneke mubere. Arafu musacha akoruze bintu bikurunga sperms, and the lady musabate onyo oruze bintu bikurunga eggs amagena aliyoro igoro. Aseke gusie togoteba omusubati mukungu akorusiri igena. Umusacha orusie ndo ekorokuriswama. Biaumerana biachakorosio. Biaumeranire biarose ngurunga ndo ekorunga embryo. And that embryo or the embryo is the start of life. To say that life starts at conception. So from there now that biaumerana ase lirara mori dio musubati. Biaumerana ase lirara mori liamanya gojaria inaitwa implantation, inaingia kwa uterus, and then now multiplication or growth. Wono omwana ochaka koroseka gabo. Ngora ibimo byanya gocha. Then buna bigwenerete gocha after some time okogoro gwachira after some time paka omwana ochakoba. Omuntu. Bona ase process yeyo twarorirenga omuchando igabwa sub fertility gose infertility igora ali abantu bonsi omuswati gose omusacha erindege koreke ngechi kokoraki ngechi konyareka no omwana oyo igatachi konyara gakoroseka. Ngwate banga chikose sinchiro au chiri common nchiri chichi as a causes chain fertility. So I put that in two categories for primary and the secondary. So for primary causes okonyoranga omuntu abwate abnormalities weseme chando injira yoro iboro. Especially tutebe tuongere for ladies babuate abnormal uterus. Baro konyore uterus neri rara mole bode lire akara kamo. Baro konyore atekanetire kabere. Sometimes baro konyora what we call it's called biconjugate uterus, sawa, or sometimes biconjugate means baga ine kabere, sawa. Nere liere buja. Mongo seibe. Nere ideal. Nere bono buja. Nandi nere support pregnancy. Nandi monto tali kumanya buna mali na kiakali. Paka ende nya. Paka kore buburingo. So ikinege ndo monta iboire na kerekyo. Sawa. Iyo ndo most common cause. Sometimes imbara konyora baiboire nyaroka gose mumurara abwate chinse moibe boneta hermaphrodites. Akona both male and female sex organs. Sawa. Asomo bere ime gose paka no anisiko. Biro konyora externally the external genital konyora no mumura gose ne nyaroka but kuchime konyora those features or structures za mwanaume they are not there. Okay, kama those structures za female they are not there, or they are there but they are underdeveloped. Yeah, so those are anatomical abnormalities, and there is nothing much that can be done about them. Yeah. So sometimes abando konyora baiboire, for instance, if it's a lady aiboire genetically abuate faulty
orapimemo ovaries. Ovaries ni bono ni that organ ili ekorusia magena acha gochaserera bono konyoranga echibwato omochando what is called polycystic ovarian disease so ikona ibwata magena jwa gukina mange but they are not functional na bare kawaida kuna musibati ndo mwenze lakini amagena ali akorusi tari bakora gas sawa na mbaisa to babwate ngento tokora ngomono